Meic guayna pam khou guang nimei January 21 and 22 khou kanei tangmei TRC Chabuan Phuam tuang conference Sangaiprou khou lang palou puni. Sa bammei mei timik khou hei chakhwang swmei meic guayna ruina gangthui rou pu o. Kumna meic gaymei na bam khou ti thay da re samei thu, kai Chabuan Phuam ruina lang palou bammei Youth Conference hei punei khou hei meic gaymei na gangtanglouna taanv thinmei azuh nai puni, gangtangna program hei kazauh chamlou khou lu sw puni, lat sa puni, akai tuang tuzangmei kazat kazat tuang sw puni. Kumna meic gaymei na sa bammei tingmik punei hei gangtanglou ra kina meic gaymei program ta ti hei kazauh chamlou khou zaenghuayna thay bam. Tingzin kaimei ganv khou twna ga lamei khatni pazeimei nailou puni. Heikumna entertainment program ni nailou puni, meic gaymei lei chom chamlou khou.